Tandonyo barakaik guru lah tibo di awak, di dalam kesulitan awak, ado nan manolong awak. Picayolah. Ado yang manolong. Ado tu apabilo lai takana kaji guru ko. Atu nan barakaik guru. Dicari nak kaji tinggi-tinggi satinggi langik. Nah, tapi awak ndak basalamaik kasudahanyo doh. Ha, namo itu. Bialah kaji ko ndak paralu tinggi-tinggi, bialah kaji ko saketek, asalkan jaleh di awak, nan sabana nan ka manyalamaikkan ko. Nan dikatokan salamaik ko. Yo, tu nak, yo? Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi israh li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdata min lisani, yafqahu qauli. Yang ambo hormati guru kito basamo, yaitu Tuanku Bagindo Andri, yang telah hadir di hadapan kito basamo. Yang ambo hormati Ketua Ikatan Mustika Jaya, yaitu Bapak Dodi. Yang ambo hormati adik-adik, kawan-kawan yang telah hadir pado hari kini. Sabagaimano biaso, tiok malam patang Kamih, malam Jumaik, kito mangadokan pangajian mingguan. Insya Allah, dek karano guru kito lah datang, mangingek dan manimbang wakatu, ari lah jam 11. Kito mulai jo acara ko lah, nak. Yo. Jadi, untuk mempersingkat waktu, kepada Tuanku Bagindo Andri, dipersilahkan dengan segala hormat. Astagfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma shalli ala sayyidina. Allahu waliyullazina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilal nur. Nawaitul khaira ila hadratin Nabi Mustafa. Sayyidi Syekhi Syekhana, Syekh Abdul Rauf Asim, Sayyidi Syekhi Syekhana, Wali Sayyidi Syekhi Syekhana, Syekh Abdul Rahman Wali Sayyidi Syekhi Syekhana, Sayyidi Wali Sayyidi Syekhi Syekhana, Sayyidi Wabil khusus ya Abu ya Kusutan ini. Ramana lahum bihim salilai lahum. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma ja'alna minat tawwabin, wa ja'alna minal mutatahhirin, wa ja'alna min ibadikas shalihin. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bersyukur kepada Allah, karano Allah yang telah melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayah-Nyo kapado kito basamo. Dengan ado limpahan rahmat, taufik, dan hidayah dari Allah, sahinggonyo, alhamdulillah, telah dapek kito meluangkan waktu kito sakali dalam saminggu satiok patang Kamih malam Jumaat, yaitunyo tujuan mukasuik kito kali nan partamo, maulang-ulang kaji kito, kaji guru kito samanjak mulo kaji nan zahir sampai kapado kaji yang batin. Dan sekaligus kito maulang-ulang pituah adaik, aratinyo baundiang atau baaja mangecek atau pasambahan, dan sekaligus silaturahmi antaro kito badunsanak di parantauan. Mako paralu kito salalu manjalin hubungan silaturahmi ko, yang partamo manambah kesehatan kito, yang kaduo manambah panjang umua, sabab nan silaturahmi ko kito manjago tali Allah, nan dikatokan undang-undang urang tuo awak, manjago tali jan sampai putuih, manjago raso jan sampai hilang. Itu mangkonyo kito salalu bersilaturahmi antaro badunsanak di parantauan. Itulah tujuan awak pado malam kini, yaitunyo tigo parkaro. Partamo, maulang kaji guru, sabab apak kaji dek baulang, pasa jalan dek batampuah, sekaligus kito mingguan baaja mangecek atau baundiangan dan pasambahan. Kali nan katigo, silaturahmi antaro kito badunsanak. Itu tujuan awak, ya. Yo. Seterusnyo, salawat dan salam kepada junjungan alam, Sayyidil Mursalin, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mano beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah mambao kito selaku umatnyo sumanjak daripado alam nan kalam, lah dibao kapado alam yang terang benderang. Sumanjak maso jahiliah lah dibao kapado agamo Islamiah. Saindaknyo Nabi kito, Nabi Muhammad, diwarisi oleh ulama-ulama kito, guru-guru kito, sampai kini ko. Satarusnyo, salam takzim yang mulia Buya guru ambo yang ambo muliakan, yang selalu mendidik dan siang dan malam, dan memberikan kaji dan pengajian semenjak daripado kaji nan zahir sampai kapado kaji yang batin. Seterusnyo, salam takzim kapado guru-guru yang telah mandahului kito, nan jauah di kampuang, mano baliau guru-guru kito, sahandaknyo jauah tantu kito turuik, kok ampia tantu kito jalang. Namonyo kito manjalang guru atau manemui guru yang dikatakan ziarah namonyo. Mudah-mudahan tajalang di awak guru-guru nan tasabuik tu. Bisa kito manamui caro lahienyo neh. Selagi beliau hidup, nan alah berpulang, kito turuik kapado makamnyo. Tu nan dikatokan ziarah. Seterusnyo, salam kehormatan ambo kapado urang tuo kito di siko, yang selalu manyadiokan tampek untuak mangaji. Seterusnyo, yang ambo hormati, pado Ketua IKM Tuah Sakato Mustika Jaya, yaitu Pak Dodi. Seterusnyo, yang ambo hormati kapado uda-uda, ajo-ajo, uni yang hadir pado malam kini, kaum muslimin dan muslimat yang telah hadir pado malam kini. Jadi, pado malam kini, alhamdulillah, masih diberi kito kesempatan untuk hadir mangaji. Tandonyo itu adolah sagalonyo tando kasih sayang daripado Allah. Masih bisa kito bausaho manggaleh baniago satiok ari siang, dan masih bisa kito maluangkan waktu nan sangenek ko untuak maulang kaji guru ko. Itu tandonyo kasih sayang daripado Allah. Tando diberi kito nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat kesehatan, tubuah nan sehat, badan nan sanang namonyo. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat panjang umur. Alhamdulillah, mako dari itu, dek karano Tuhan salalu mambarikan nikmat kapado kito, ndak tabilang tainggo dek awak nikmat nan Allah barikan doh. Mako dari itu, kito banyak-banyak berterima kasih kapado Allah atau dinamokan bersyukur dengan mengucapkan alhamdulillah. Lai banyak-banyak bersyukur awak, ya. Semakin banyak kito bersyukur, semakin diagiah kesayangan oleh Tuhan. Jadi, pado malam kini ko tando sayangnyo Allah kapado kito. Jadi, pado malam kini ko, dek karano ari lah masuak bulan Rajab. Jadi, di bulan Rajab ko, guru-guru awak di kampuang maadokan wirid sajak dari dahulu sampai kini ko, satiok-tiok bulan Rajab, mandoa di bulan Rajab namonyo. Atau nan dinamokan oleh urang kampuang mandoa sambareh atau mandoa kanak-kanak namonyo. Dan sekaligus di bulan Rajab ko, nan guru-guru awak malaksanakan Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj ko jatuahnyo patang Akaik malam Sanayan, malam nan sangaik kalam. Jadi, tanggalnyo yaitunyo pado tanggal 27 Rajab. Baa mangko paralu diperingati? Sebab nan Isra dan Mi'raj ko adolah hari yang sangat bersejarah yang terjadi pada diri Rasulullah. Mangko paralu Isra dan Mi'raj. Hari yang bersejarah yang terjadi pada diri Rasulullah ado tigo. Kali yang partamo, Maulud Nabi, nan kaduo, Nuzul Quran, nan katigo, Isra dan Mi'raj. Tando kito umatun Nabi, umaiknyo Nabi, mangko dari itu kito ikuik pulo neh, harus sato lo memperingati hari yang bersejarah. Di sinan kito akan diberi oleh Rasulullah nanti, sia nan lai memperingati Isra Mi'rajnyo, akan diberi nanti syafaat. A nan dikatokan syafaat? Senteang nan ka mambilai, kurang nan ka manumpuak, lamah nan ka manabuih, kok hanyuik awak ka manyonsong, kok tabanam awak di karak-karak narako, inyo nan ka manyalami nanti mangaluarkan awak daripado karak-karak narako, disalamaiknyo awak kapado tampaik yang sanang. Dah lai sanang ati awak tu. Nah, jadi kito kalau ingin mendapatkan syafaat daripado Nabi, senteang awak misalnyo dalam bausaho, ditolong tu mah tu. Tapi dengan syarat kito yakin kapado guru, yakin kapado Nabi, yakin kapado Allah. Kito jaga 3M. Kalau pemerintah kan lah mengatur, lah artinyo lah di itunyo lah mambuek anu namonyo, dijago, selalu kito menjaga 3M lah, dibuek peraturan sajak kito di dalam wabah COVID-19, jagalah 3M, ya nak? Kali nan partamo apo? Mencuci tangan, menjaga jarak, alai. Memakai masker. Kito di guru kito lah maanjurkan lo sajak dari dahulu. Tando kito beragamo Islam, menjaga lo 3M, menjunjuang tinggi titah Allah. Titah Nabi. Nah, manjunjuang tinggi titah Nabi, manjunjuang tinggi titah guru. Maikuik suruah Allah, maikuik suruah Nabi, maikuik suruah guru. Yo tu, ha? Ya. Jadi, kalau awak ingin dapek barakaik guru, syafaat Nabi, rahmat Allah, tentu kito menghentikan larangan Allah, menghentikan larangan Nabi, menghentikan larangan guru. Dan kito tingkekkan taruih, kalau iyo kito dapek barakaik guru ne, menemui guru awak, menemui Nabi awak, menemui Allah awak. Tu makonyo, telah lah masuak bulan Rajab, sampai kapado bulan Sa'ban, lah masuak bulan ziarah manziarahi. Man zaral ulama, faqad zarani. Man zarani, faqad zarallah, kato Nabi. Barang siapo yang menziarahi ulama, menziarah itu artinya menemui ulama. Lah samo jo menemui aku. Barang siapa yang menemui aku, kata Nabi, lah samo jo menemui Allah. Jadi, nan dikatokan ziarah tu, kito menemui guru kito. Awak manamui guru awak. Jadi, arti ziarah tu manamui. Dek karano guru yang maagiah kaji ko, yang maninggakan amanah jo pituah, kaji dan pangajian zahir maupun batin, guru yang maagiah kapado awak dan maninggalkan. Paralu kito temui, paralu kito ziarahi ne. Bilo wakatu e bisa dek awak. Kalau menemui seseorang bisa dek awak. Menemui mintuo, menemui urang umah bisa. Menemui sanak sudaro di ma pun baradonyo bisa. Kenapa menemui guru tidak bisa? Baa kok ndak bisa awak manamui guru awak sandiri? Padohal yang akan manyalamatkan awak nanti, dek barakaik guru ko lah, dek syafaat Nabi lah, dek rahmat Allah ko lah. Samantaro awak kapado yang lain bisa. Pulang kampuang awak, acara balek bisa. Acara apapun bisa. Tetapi kenapa tidak bisa kita menemui seorang yang sangat menyayangi awak? Kan sayang guru tu. Dari ndak tahu lah diberitahu. Dari ndak tantu dek awak beragama Islam ko doh lah diagiah tahu. Dek karano guru awak. Dek karano Nabi awak. Dek karano Allah awak. Yo paralu kito jalang, eh. Kito usahokan, eh. Kalau kito caliak di ma-di ma jo nyo pai ziarah. Urang Jawa jo, urang siko jo yakin-yakin nyo pai ziarah, yo dak? Awak kenapa tidak, kan itu. Jadi kito kan bisa mancaliak, mambanding-bandingkan. Di urusan nan lain bisa. Kenapa urusan nan seperti ko awak ndak bisa? Kan di sinan bisa awak mambandiangkan. Kan awak alun basobok sia nan buya ambo lai, ndak? Ha, jo mangko dari itulah, mangko dari itu basobok lo awak ne jo buya ambo, mangaji lo awak di sinan ne. Ha, nan kito mintak lai di sinan. Dek karano kaji ko lah sabanyak-banyak terbuka, di sinan kito mintak kurah lai. Yo tak? Kurah awak sadonyo, biek lah. Adi biek dek buya, lansuang dikurahan awak sadonyo. Nan ma nan takana dek nyo sakalian doso yang dipabueknyo dahulu, ndak, artinyo, lun pernah taakui katiko mangaji ko lai doh. Ha, diakui di sinan sadonyo itu. Awak pernah bazina dulu, patuik di badaro, badaro di sinan. Ha, itu mangaji ko. Jadi, kalau indak juo doh, awak takah tu jo nyo. Dicaliak, dicaliak, samakin lamo samakin jijui. Model kue manci awak mangaji. Kenapo kato takah itu? Apo ndak yakin awak ka kaji ko? Yo kan? Ha, padohal alah dijalai-jalai bana tu. Apo nan kurang? Di segi apo nan kurang? Awak tanyoan kato ambo kan. Tapi awak tu kadang-kadang tanyo tu, ado nan lai ingin batanyo, ado nan indak. Kadang-kadang tanyo, tanyo bakalewa je. Ha, kadang-kadang lai batanyo tapi sambiang lalu je, tu ndak buliah tu. Tanyo elok, tanyokan apo kua, apo isi pertanyaan awak tadi. Apo nan sabana ko. Ha, kalau tanyo samalewa tu je, ndak amuah tu doh. Ha, jadi, mangko dari tu, mangko ingin bana ambo mambawa awak ziarah ka guru ambo. Kali yang partamo, caro zahiriahnyo, jaleh dek awak di ma sasok jarami ambo tunggua panabang. Jaleh dek awak tu nan partamo. Dan jaleh lo caro lahia sia buya ambo ko. Paham tu, ah? Yo. Ha. Jadi, kalau takah ko kini tu, agu jo awak. Ma ngaji ko gitu. Jadi, sabananyo buya di kampuang. Ha, kan ado lo pertanyaan ko tu. Jadi, supayo nak jaleh dan tarang dek awak, di ma sasok jarami tunggua panabang, eh? Di ma asli ambo, di ma ambo mangaji, jo buya ma ambo mangaji, ha, katiko itu tu nampak dek awak. Tu caro zahiriahnyo. Caro batinnyo kito dapek kaji di sinan. Kok ado kesalahan nan paliang gadang nan taraso di diri awak, indak bisa kito ungkapkan di hadapan urang banyak ko doh. Kecekan ka ambo ampek mato, di sinan kito daro di sinan. Balambuik awak di sinan tu. Bukak baju, jan melah-melah jo bazina. Itu dosa zina tu sangaik gadang tu. Ha, tu badaro tu. Caro syariatnyo. Kalau caro syariat Nabi Muhammad badaro, kalau syariat Nabi Musa bapancuang, ndak ka babuek lai sudah tu lah tu dah. Malah bapancuang mah, tu mati. Ha, syariat Nabi Muhammad, ha, badaro, basarahan pungguang lah. Tak ado urang lambuik kuek-kuek doh, lembek je ni. Tapi apabilo awak bersalah, mambuek doso nan banyak, ha, ka ulu ati lagi tu, ka ulu jantuang padiah tu. Nah, tu paralu awak manziarahi. Ndak barau-rau awak ziarah tu doh. Yang partamo, caro zahirnyo, Buya masih iduik kini ko. Ha, kito caliak, kito jalang, ha, kita temui lansuang batamu muko awak. Guru yang lah berpulang, yang lah maninggalkan awak caro syariatnyo, nan alah diserahikan Tuhan, lah berpulang ka rahmatullah, menemui jo namo e. Yo tak? Katiko kito ziarah di makam e tadi tu, anggap awak baadokan dinyo katiko tu. Ka manamui jo namo e tu? Ha, walaupun caro syariatnyo ndak nampak, tapi di hadapan awak katiko itu nyo nek. Tu mangkonyo awak baziarah tu basamo-samo. Dan sasalah lo ziarah tu, eh. Manamui ulama, manamui waden kecek guru, kecek Nabi. Maka kalau manamui aku, manamui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu nan manjaga 3M. Manamui guru, manamui Nabi, manamui Allah. Yo tak? Nan kito harapkan itu. Barakaik nanti. Tandonyo barakaik guru lah tibo di awak. Di dalam kesulitan awak, ado nan manolong awak. Picayolah. Ado yang manolong. Tu apabilo lai takana kaji guru ko. Tu nan barakaik guru. Dicari nak kaji tinggi-tinggi satinggi langik. Tapi awak ndak basalamaik kasudahnyo doh. Ha, namo itu. Bialah kaji ko ndak paralu tinggi-tinggi, bialah kaji ko saketek, asalkan jaleh dek awak, nan sabana nan ka manyalamaikkan ko. Nan dikatokan salamaik ko. Yo kan, tu nak, eh? Iyo. Jadi, di bulan Sa'ban, kito ziarah manziarahi namo e. Manziarahi guru, manziarahi niniak moyang awak, niniak jo mamak, ibu jo bapo, gadang ketek, tuo mudo, muslim, mukmin, guru-guru dek. Jadi, kito ziarah ka pulang tu, ka Padang tu. Ndak manziarah guru bana je awak tu. Kito jalang lo urang tuo awak. Dijalang lo makam ayah dan ibu awak, nan ma urang tuo nan lah berpulang. Agak tu, tu kalau prinsip ambo. Kalau ambo yang mambawa awak ziarah, indak guru je nan ambo utamoan doh, ayah jo induak diutamoan pulo. Kan ado lo nan manjadi lecehan tu, nan mancumehan. Tu, dibawo ziarah kapado guru nan iduik, setelah itu awak minta izin ka ziarah jauah kapado guru-guru nan jauah. Baru sabalun awak manjalang guru nan jauah, dijalang makam ayah jo induak awak dulu. Agak tu nek eh. Tu sajalan saronyo mah. Yo tak? Yo. Adab kepada ayah, adab kepada ibu, adab kepada guru, adab kepada nabi, adab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan itu nan kito. nan kito jago. Baa mangko paralu kito ziarah? Mangko paralu kito ziarah. Alah, tu nan manziarahi ulama tadi tu. Nan dikatokan ziarah tu, ndak raun-raun doh. Kan ado lo satangah tu mangatokan ziarah ko siriak, mamintak manga ka makam. Awak ndak mamintak ka makam doh. Awak mamintak kapado Allah. Awak manamui guru awak. Sagalo takah itu tu mah, ibadah tu mah. Mangko disabuik ziarah tu wajibnyo uzukiah. Wajib pado diri sandiri, nan ma nan maraso inyo ingin baguru. Kalau ndak ingin baguru awak doh, itu takah ko jo taruih, neh. Nan ma nan guru awak tu. Yo, tak? Tapi awak maulang kaji guru satiok sakali saminggu. Sabananyo dek barakaik guru jo saranyo ko. Dek karano kasih sayang guru saranyo ko mah. Dek karano kasih sayang guru disabuik, kan tigo macam mah. Kasih sayang guru, kasih sayang Nabi, kasih sayang Allah. Nan sabananyo ciek je tu nyo tu. Guru nan maha guru. Sia tu? Kan lah tahu artinyo ndak? Nah, agak tu. Di sinan kito jalehan, kito salasaian. Nah, kito kurah di sinan. Basamo-samo awak. Sabananyo umah lah tampak, jalan lah jaleh. Tingga awak manampuah lah nyo. Kalau dulu, umah ndak tampak, jalan indak tantu, sagalo ndak jaleh. Kini ko, umah lah jaleh, jalan lah tantu, tingga manampuah. Alah tu lo kaji ko. Dulu kaji awak tasabuik dek awak, umah ndak tampak, jalan ndak tantu. Sudah tu maningkek umah tampak, jalan ndak jaleh. Si kini ko, umah lah jaleh, jalan lah tantu, tingga manampuah lah nyo. Iyo tu, kaji lah jaleh dek awak. Jalan kapado Allah lah jaleh. Tingga kito mampraktekkan, malaksanakan, manampuah jalan nan diagiah guru tadi. Kaji awak ko kan jalan. Jalan tu kan nan disabuik tarikaik tu jalan. Jalan kama? Jalan kapado Allah. Nan manjadi harapan dek awak hanya Allah saja. Allah ciek je nyo, ndak ado urang lain doh. Dan berterima kasih hanyalah kepada Allah, ndak pernah kepada orang lain doh. Mangkonyo disabuik alhamdulillah, memuji Allah ciek je nyo, berterima kasih hanyalah kepada Allah saja, ndak pernah kepada orang lain. Kenapa dibilang seperti itu? Baa mangko ambo sabuik takah itu? Awak bausaho ko, nan awak harokkan Allah sajo. Allah nan manjadi harapan. Ndak pernah urang doh. Kalau lah Allah nan manjadi harapan dek awak, banyak diagiah, sangenek diagiah, baa ati awak? Yo sanang je dek nyo. Ha, sanang je dek nyo. Langang kadai, rami kadai, biaso je dek awaknyo. Kalau lah Allah nan manjadi harapan. Tapi kalau salain Allah nan manjadi harapan, yo sasamak utak dinyo tu. Langang kadai, sakik kapalo. Rami kadai, ongeh ndak baliak ongeh, ndak tatangguang ongeh. Lupo jo Tuhan. Tu urang nan mengharapkan nan selain daripado Allah. Kalau Allah sajo nan manjadi harapan, takana nek tu. Katiko kito bausaho, katiko awak manggaleh plastik, awak contoh. Mangko bisa di manggaleh plastik ko, dek karano sia ko, karano kudaratnyo, karano iradatnyo, karano hiduik, karano ado, yo tu. Langau lah takana dek awak, nan bakuaso ko mah nan malangkah. Tajak di nan malangkah, takalo garak digarakkan, garak la ilaha illallah neh. Takalo langkah dilangkahkan, langkah Muhammad Rasulullah neh. Arah tu neh, bajalan lah awak. Baka lah awak tu lah. Jadi takana je dek awak neh. Dek kudarat sia ko mangko mangipek. Jadi mangko dari itulah, barakaik guru samo-samo kito harok, syafaat Nabi samo-samo kito harok, rahmat Allah samo-samo kito harok. Mudah-mudahan sampai kito ke hadirat la ilaha illallah. Cukuik sekian dari ambo, tasingguang ka naiak, tasingguang ka turun, minta mohon maaf zahir dan batin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.